Mơ̆ng anai kâo kơ lŏm abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ing tơlơi anai mơi kiăng pơđung hăng tơlơi yơr gleh. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta hăng anai lu kơ tơlơi rŭng răng. Ñit ñu hăng anai, hrơi anai hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆ng hrơi tơm brơi. Jing hrơi anai lĕ jing lơ 6 tơm brơi lơ 5, mă mơ̆ng lơ 4. Yua anŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam hmâo kơ ană ƀôn sang kơ hmâo rŭng răng tŭ kơ jăt lĕ kơnuk kơna prŭng. Lĕ hmâo mơnuih nao mă mơ̆ng anah anih čar Việt Nam dih. Yua anŭn tơlơi anai ñu rŭng răng prŏng pơmă ñu ƀu thâo nao ngă ôh, ñu tui mă, ñu tui duah tui kơsem dlăng djăp sang ƀơi anih huyện Krông Pa dih. Yua tơlơi hmâo mơnuih rơngă kiăng đuaĭ čăt ngao lĕ dŏng ƀing ñu ngă sat yua hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn čar ană ƀôn sang hmâo rŭng răng hăng đuaĭ hyu čar dih čar dih. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng yơr gleh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ană ƀôn sang ta đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai yua hơget lĕ? Yua dah abih bang yua mơ̆ng tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo ngă sat kơ ta. Abih bang bruă ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng đuaĭ čar arăng ayŏng adơi ah. Yua dah abih bang yua hăng tơlơi hơdip ñu pơgŏ Yuan pia ép đường cùng. Ană ƀôn sang Jrai pê mơ̆ng tơña ta ƀu hmâo tơlơi hơdip anŭn tah. Lĕ lŏn ala ta, kyâo pơtâo ta, ñu čong, ñu prai, ñu mă abih yơh. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn abih bang kơmơi kiăng mơtŭm, mơi mơdưm hăng tơlơi mă bruă. Lĕ dơ̆ng anih ƀơi, anih ƀơi kơnap, anih ƀơi thâo kơ arăng kiă kriê, anih mơnŭn mơi thâo. Yua anŭn hrơi anai, hrơi tơm brơi, mơi hmâo mă kơ tơlơi pơhing. Arăng mă anih lŏn čar Việt Nam. Anăn gơ̆ Ksor Huan. Yua ñu pô anai lĕ, ñu kơ bruă mă ñu lĕ, ñu dŏ ƀôn sang, jing tha jing yang. Yua anŭn ñu anai lĕ, lu arăng iâu ñu nao pơ sang, tăp năng čăm biêng či djai hơdip yơh. Anŭn anai dŏ ƀơi hma, ƀu khĭn glaĭ pơ sang ôh, dah glaĭ pơ sang, arăng iâu nao mơi čăm pơ sang nao yơh. Yua anŭn anai, anŭn hrơi anai lĕ, mă gơ̆ tơkah lan mơ̆. Lĕ dơ̆ng, phak kra gơ̆, mă dŏ kông ngăn gơ̆. Yua anŭn yua hiư̆m pă kơ lĕ dêh, yua dah abih bang bruă nao mă, nao plư Ksor Huan, ñu Yuan mă kơ lĕ công an ñu pô mơ̆. Ih ƀuh yơh. Nao plư. Yua anŭn. Hnơ̆ng gơ̆ ƀu thâo kơnơ̆ng dŏ hma pơ sang, hma pơ sang, pơ hma đôč. Nao djă jông, djă jông rơbŏk gơ̆. Hơdip lĕ tlâo đôč. Glaĭ pơ sang kơnuk kơna Yuan ƀu brơi kơmpŭ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip gơ̆. Hơdip jăng jai kơdŏp pơtlê. Yua anŭn jing hmâo sa ƀing kơnuk kơna Yuan mơ̆, nao plư. Lĕ prŭng prai tơlơi hơdip gơ̆, gơ̆ đuaĭ. Lĕ gơ̆ đuaĭ tơkah lan hiư̆m pă, ñu găn mă gơ̆ ƀơi lan lĕ ñu ngă. Ih ƀuh. Ñu găn mă ƀơi lan ñu ngă, lu mơta hăng anai lĕ ñu čăm biêng gơ̆ ñu ngă, lu anih yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh, mơi rơngot mă mĕt wa, yua dŏ ƀôn sang. Yua anŭn hlâo hmâo lu kơ ană pơčar kơma ta yua hơget lĕ. Đưm đă ră hlâo ñu đuaĭ truh kơ anai đuaĭ lĕ. Đưm đă ră hlâo, yua gơ̆ ƀu thâo ôh. Yua kăn ta ƀuh lan lĕ. Pơ ră anai, pơ ră anai lĕ hmư̆ dăng Yuan plư yơh, anai djăp pơdeh, tơm pơdeh, nao mŭt amăng plơi. Hyu jak, mơnuih ană ƀôn sang, kơ anih Krông Pa dih, kiăng lĕ hlơi sĭ đuaĭ đĭ deh ñu anŭn yơh. Tơlơi anŭn anai ană ƀôn sang ta brơi khŏm dŏ răng. Anăm lĕ luh ngă ta ñu plư ôh. Ñu ngă anŭn lĕ ñu plư kơ ană ƀôn sang ta, lĕ dơ̆ng kiăng mă kông ngăn, lĕ nao krư̆ pô gơ̆. Tơdah ta hmư̆, ƀôdah ta thâo, ta khŏm thâo pơkŏ, thâo pơyŭ mơ̆, ta tui ơi yơh. Ƀôdah ƀu hmư̆ ôh, kơnơ̆ng hmư̆ công an đôč yơh plư. Ƀu hmâo pô tŭ drông, ƀu hmâo pô lăng, tơlơi anŭn gih khŏm răng gih pô. Yua anŭn tui Ksor Huan anai ƀuh mơ̆, ƀing ñu plư. Lĕ dơ̆ng, dăng công an ñu mơ̆, sĭ dăng công an ñu mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh ƀơi mơgi kơdih dơ̆ng kơ pơdah đĭ lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing, kơ tơlơi mơi hmâo mă, kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta, hăng kơ đuaĭ kơdŏp arăng ngă sat. Wăt gơ̆ krư̆ hĭ gơ̆ mơ̆, tơm blư̆ krư̆ čăm biêng gơ̆ lu wăt ƀu dưi hơdip ôh. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kiăng yơr gleh. Ƀuh lu anih, lu bruă kơ ñu ngă tơlơi anai. Yua anŭn abih bang bruă hiư̆m pă ta kiăng. Ta kiăng abih bang bruă pran jua ƀôn sang brơi hơđong tŭ kơjăp. Ră anai ta tŭ mă bruă. Wăt kơ ƀôn čar lŏn tơpơngư dih. Wăt ayŏng adơi ta dŏ đuaĭ kơdŏp. Wăt plơi pla amĭ ama ta dŏ. Mĕt wa khŏm dŏ ta dŏ čar ñu. Ră anai, ta ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, ta tŭ mă bruă ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơtŭm hăng tơlơi yơr gleh, brơi abih bang bruă brơi kơ ană ƀôn sang ta răng. Mông anai, kơnuk kơna Yuan anai ñu rŭng pơmă yơh. Djăp plơi, djăp anih ñu hyu. Ƀu djơ̆ riêng kơ anih Krông Pa ôh. Wăt kơ Čreo huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, truh pơ anih pơkŏn dơ̆ng. Hăng tơlơi anai. Yua anŭn. Anŭn anai kơ lĕ tŭ tôm klôm kơ mơi kiăng yơh lĕ ruă ruê anŭn lĕ ha anai ta ƀuh. Abih bang bruă brơi ih thâo mưn. Lĕ thâo răng, thâo kơčăng, lĕ abih bang hăng tơlơi ñu kơ ngă. Ha anai lĕ hiư̆m pă, mơ̆ng tơlơi nội bộ kơ đảng kơ ñu, Nguyễn Xuân Phúc, yua hăng tơlơi kông ngăn anŭn mơ̆n, ƀuh yơh. Tuh kông ngăn hiư̆m Nguyễn Xuân Phúc mơ̆n, prŏng, trong nội bộ kơ đảng. Pơjơ̆, lĕ dơ̆ng pơsun ngăn dơ̆ng tơ ñu pô, lĕ pơmă dơ̆ng ñu kơ ñu pô dơ̆ng mơ̆n. Pơ ră anai, mơ̆ng trong nội bộ kơ đảng ngành công an, ông Tô Lâm, ñu djă khua kơ chống ma túy, ñu lĕ chống tham nhũng. Ră anai yơh, ñu hiư̆m plư kơ ană ƀôn sang ta. Ñu lĕ hlơi či nao pơ čar Thái, hlơi či nao pơ Mi. Brơi ngă hlăm ar mơi, hlơi či mă bruă čar Arab Saudi. Mơi lâo pơ hlăm ar tơ a đến yet năm yơh ñu lĕ. Hlơi ƀing ngă tơnap rai gih ƀu kiăng hơdip ƀơi anai gih nao čar mơkăn, mơi công an mơi tŭ ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai, anŭn tơlơi anai kâo kiăng đung hăng tơlơi yơh lĕ, brơi ta hmư̆ ta thâo klă. Tơdah pô ƀai kiăng anai mă, pô ƀai kiăng tŭ kơ khŏm thâo kơ anŭn pô. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa. Anŭn yua anai ta ƀuh lu laih, tơlơi kâo pơhiăp anai ih thâo. Anai lĕ ka ƀu đah đôh, gih kơdih kâo thâo lu hloh dơ̆ng, hăng kâo pơdah. Pô tơbiă ñu ngă sat, đuaĭ kơdŏp ñu kiăng pơdjai. Yua anŭn wa mơi hmâo ƀuh, mơi pơmơi hmâo hrăm ar, lĕ anăn, rup. Yua anŭn wa. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm kơ mơi kiăng yơh lĕ anŭn yơh abih bang bruă brơi ih thâo mưn, thâo răng, grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ. Kơ tơlơi hơdip ta ră anai. Yua dah kơ anai Yuan ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă dơ̆ng tah. Kơyâo ta abih lơ̆m mơ̆n. Lŏn ala, lŏn ta abih lơ̆m mơ̆n, lŏn ala, tlê tlâo, čư̆ hiăng kiăng pơtâo abih laih. Ñu dŏ ƀơi tlâo pơtâo, ñu ƀơ̆ng pơtâo mơ̆n ră anai dơ̆ng, tui kơ anih sa ih sim dih. Rĭm hrơi, rĭm mông ta mơ̆, ŏk anai pơtâo, čơ anai, kơyâo, akha, mă abih yơh. Pơ ană ƀôn sang tĕh hmâo lŏn hơdip. Yua anŭn yơh tĕh, anŭn mơi kiăng yơh lĕ. Brơi tơ ih ƀuh abih bang tơlơi hơdip ră anai. Ƀu djơ̆ ih đuaĭ čar rơngiao ôh, ih hmâo tơlơi pơklaih. Ƀu djơ̆ ih dŏ hơnih ôh, ih hmâo tơlơi pơklaih. Ih khŏm ten mơ̆ng pran jua kơ ih pô. Ih dưi pơkơdơ̆ng dưi hiăp. Dưi mă tơlơi pơhing, tui kơ mơi hmâo mă ră anai. Mơi pô mơi thâo kơ bruă hơget ta kiăng ngă. Ană ƀôn sang ta thâo bruă hơget Yuan či pơdjai ngă kơ ñu. Yua anŭn anai. Ră anai ƀing Yuan, tơlơi phŭn ñu tŏ čah laih. Ñu hmâo tơlơi hơdip tah. Hlâo tơ hiư̆m pă. Arăng pơmŭt ñu mơ̆ng danh sách đen CPC. Hiư̆m pă ñu ngă, laih dơ̆ng arăng pơtlưh. Brơi dăng ñu ngă tơ ñu yơh. Anŭn ñu hơnai ñu ngă tơ ñu Nguyễn Xuân Phúc lĕ, trong nội bộ kơ đảng ñu lĕ tŭm 43 čô. Lĕ ră anai, hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo đa prăk ƀơ̆ng ƀôdah anai dih anŭn, hlâo tơ ñu thua laih, hlâo tơ ñu tlưh lĕ đảng. Ƀuh ñu pơkơtit kơ ană ƀôn sang đa yơh. Tŭm ƀing hmâo ñu yap sổ đen, mă mơ̆ng thŭn 2001 dih. Truh ră anai. Yua anŭn thŭn 2001 truh ră anai lĕ, ñu lĕ ta đaŏ Đêga. Samơ̆ biă mă ñu ƀu lĕ, ƀu lĕ ta đaŏ Đêga ôh. Ñu lĕ phŭn akha ta lĕ Fulro, Lưu Vong. Yua anŭn, kẻ xấu ih ñu lĕ. Ană ƀôn sang ta lĕ đuaĭ čar rơngiao. Tui kơ pô ñu lĕ kẻ xấu yơh. Thậm chí kâo iâu trực tiếp kâo hiăp công an kiăng hiăp, ñu kăn khĭn hiăp kâo mơ̆n. Ñu lĕ ƀu hiăp kâo ôh ñu lĕ. Yua anŭn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang bruă kơ ñu ngă anŭn ñu ƀu thâo. Ñu ngă tơ̆ng tah kơnơ̆ng ñu ƀơ̆ng, ƀơ̆ng tơ ñu ngă tơ̆ng ñu yơh. Laih tơ ñu plư. Yuan pia hlơi nhẹ dạ cả tin anŭn tui ñu. Hiư̆m pă lĕ luh ñu yơh. Đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Ñu brơi đaŏ. Kơkuh kơ rup trah kơ tơ ñu ngă brơi. Sang jơnum ñu brơi ayun suang rup anai tơ krê, Yuan pia mŭ lăng anŭn. Ƀuh yơh. Anŭn tơ bruă Yuan ñu ngă tơ ñu. Yuan lu lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, ayŏng adơi, amĭ ama plơi pla. Hăng tơlơi hơdip, kơnuk kơna Yuan lĕ. Ta ƀuh. Brơi ih khŏm răng, brơi ih thâo mưn, brơi ih thâo ƀuh klă, brơi ih lăng tŭm klum, hăng tơlơi yơh lĕ anai, abih bang, ră anai arăng tơ mă bruă. Yuan ñu plư djăp anih, mŭt mơ̆ng ƀuôn, nao mơ̆ng plơi. Tăp năng ñu mă plơi anai ih nao wĕ tui mơi. Laih mơi djru ih anai, tăp năng ih tơbiă mơi pô dih, ih ngă kiăng pô dih, laih tơ ih thâo thông tin ih ƀă mơi. Tơlơi anŭn jing Yuan pia anai chuyên cũ laih. Ñu ƀu dưi ngă tơ anŭn ñu thâo laih. Ƀôdah ƀuh ñu ngă anai lĕ ñu plư kơ ană ƀôn sang ta. Ñu mă bruă čar arăng, ñu mă pơ dih, mă pơ anai, ñu ngă ră anai, lŏm ta ñu ngă tơ anŭn. Yua anŭn mơ̆. Anŭn ayŏng adơi ah, abih bang bruă kơ tơlơi mơ̆n ta, mrô sa kơ kơnang Ơi Adai. Pơ kơnang Ơi Adai djơ̆ mă ih sa kơnang đôč, ih kơnang ih khŏm ngă, ih khŏm tui. Lu mơnuih thâo đaŏ Ơi Adai. Lu mơnuih mơ̆ tŏng ten, săp ƀiă mơnuih thâo bruă mă. Tơlơi đaŏ kăn thâo krăn hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Đaŏ, đaŏ mơ̆ng djai yơh. Ta đaŏ lĕ kiăng hmâo tơlơi hơdip, ƀu djơ̆ đaŏ kiăng tơlơi djai ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip ta tŭm klum ayŏng adơi plơi pla. Abih bang bruă ƀing ih hrăm lăng ôh kơ tơlơi Yuan plư, ih lăng bĕ kơ ană biă, kơnung djuai plơi pla, amĭ ama, ană tring, ƀôn sang, ih pô. Brơi ta hmâo tơlơi hơdip, arăng mơnuih ta mơnuih mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ arăng hmâo phŭn kha, ta hiư̆m pă ta hmâo phŭn kha. Pơ hiư̆m pă arăng phrâo nao dŏ dih, hiư̆m pă arăng hmâo sang dlông. Tơdah đĭ hiam, pơ ta yua hơget, anŭn anai ta ƀuh yơh, đah đong yơh. Ta lĕ ñu ƀu čem rông ta ôh, ñu lăng ta mơsĕ asâo. Ñu lăng mơsĕ ta mơsĕ arăng đuaĭ đĭt mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klông kơmơi kiăng yơh lĕ, ruă ruê hăng tơlơi anai. Bơni ră ƀă anih ră ƀă blai, Dega News mơdah đĭ grăp hrơi mông, hăng tơlơi mơhing. Bơni abih bang.